Ndathi masijonge kuwe onabantwana. Ndathi sijonge nje around. Abantu abafundise abantwana. Bawugqiba abantwana ababili uncedo. Ndithi zange babone. Uthi yes ndiyababona. Ndathi good. Ndathi abekho abantu ebethwala isidanga izolo on his way home. Wafa kwi-accident. Athi yes ndithi eso sidanga sina value sini esishiyayo kwifamily. Athi nothing. Ndithi awuzazi graduates ezityiwa zii-drugs namhlanje. Athi yes I know. Ndithi what value are they bringing in their household? Athi nothing. Ndithi therefore the degrees and the doctorates abazibambileyo amounts to nothing compared to the life that Jesus offers. Hallelujah. Amen. But did everything that man accomplishes on this earth, it has an expiry date. It is going to end. Hallelujah. The degree cannot take you ahead. There's a daughter who died a rich man. Hallelujah. He lived as a rich man. Hallelujah. But when he died, he went and slept with his fathers. Thereafter, for the first time, apart from him, you can do nothing. Hallelujah. Apart from him, you can do nothing. Hallelujah. Amen. Futhi ndiyathanda ugxila apha kuthi sebeshumayela. Hallelujah. Baba sinayo itendency yokucinga ngenxa sishumayela baphakamisa izandla. Oh amen mabe bakhulu sibe sikuyo lento mameli yaphilwa. Hallelujah. There's a certain way umuntu akudingeka eziconducte ngayo. This is a relationship between a master nabantu abadalileyo. Uthi singamasebe. Athi amasebe akuye. Uthi njengoba isebe ningakwazi ukuziphilela nilodwa nani ngokunjalo. Xa ithe isebe lawa emthini liyatshintsha nekhala. It means therefore ibingelo sebe ebeligreen, but the nourishment from the tree ibiyiyo ibisenza isebe libe green. Hallelujah. The minute lisuka from drawing nourishment emthini liyatshintsha libuyele kwimeko eliyiyo. Hallelujah. Let me bring it home. Hallelujah. When God created man, hallelujah, chapter 1 verse 26, he creates the man in the spirit. Uthi masenze umuntu. Siyambona umuntu tatunjovu in verse 26 akuveli muntu kodwa uthi uThixo masenze umuntu. Athi agqiba am-ordain, athi makabe nobukhosi, athi makabuse, athi makasifuze, makalawule, anike 3 dimensions amele ukulawula kuzo. Athi makalawule esibhakabhakeni, into yonke esesibhakabhakeni. Athi makalawule into yonke enyakazela emhlabeni. Athi makalawule kwi-dimension ephansi kwamanzi. Hallelujah. Ngoba ufuze bani? Ufuze uThixo, ufuze ubuthathu bezulu. Akalawuli ngamandla akhe, ulawula ngamandla alona wamenzileyo. Hallelujah. Hallelujah. Ulawula ngamandla kaThixo. Thereafter chapter 2 simbone khona Adam in the spirit. Ukhona embilini kaThixo. Ukhona. He is ready to manifest on earth. Kodwa uthatha iform kaThixo. Everything that is spirit ayikwazi ukuba khona on earth
ndikwazi bendiubeke bucala. Haleluya, utsho umntu owayekhona. Kodwa lindi ixesha elithile lokuhlangana kukamama notata ukuze kuzalwe umntu owayesele khona, umntu osele ene-attributes ezifuze uThixo. Wangena kuchapter 2 uThixo wathi therefore masimbumbele umntu lo mntu okuthi ngaphakathi, simbumbele eyicontainer ezawumenza okokuba akwazi ukunyathela on earth. Hallelujah. Waqala ukubumba umntu from the dust of the world. Hallelujah. Ndimi apha nje, ndimi ngolu hlobo iinyawo zam zinyathele emhlabeni kungoba umntu wenyama uyaphila. Haleluya, umntu wenyama uyaphila, ubanjiwe yi-force of the gravity. Kodwa into emenza i-force of the gravity ingawoyisi, wathi uThixo xa ingaphakami le nto ayibumbileyo, wathi ngoku it is time that ndikhuphe embilinini wam that which I have formed, efana nam ingene ngaphakathi kulena ndiyibumbileyo. Akathethi into ngomhlaba, ngoba yena mntu uThixo anokuthanani naye ngulona ongaphakathi, ngulo amkhupha kuye wamfaka in his nostrils. Lithi izwi likaThixo, therefore kwaqala kwabakhona i-movement, wabakhona uAdam. Ngoba uThixo ukhuphe uAdam the spirit ngaphakathi kuye, wamgalela kuAdam owenziwe ngomhlaba. Ndimi kule ndawo nje ndingumhlaba, ndimi kule ndawo I'm very much spirit. Athi uMoses xa ebhala Deuteronomy chapter 8 athi ndanilambisa entlango. I have done that so that you may know that man cannot depend on bread alone, but man can live on every word that comes out of the mouth of the living God. Ndizawuthi kuthi bathandekayo singabantu abasenyameni, kodwa yena mntu kuthi ngulona kamoya, ngulona athi singekho kuye. Singekho kuye asinakwenza. Your money will not take you to eternity. Your education will not take you to eternity. Your husband will not take you to eternity. Your children will not take you to eternity. That is why uYesu ufundisile wathi osubethanda ukunilandela makazincame. Awuthatha umnqamlezo wakhe andilandele imihla ngemihla. Athi othanda umyeni wakhe ngaphezu kwami akandilungele, othanda unina noba nguyise ngaphezu kwami athi akandilungele, nothanda umntwana wakhe ngaphezu kwami asayine athi nozithanda yena siqu akandilungele. Ndijonga indlela amakholwa anamhlanje azithanda ngayo more than they love God. They will gratify their flesh with expensive things and adorn themselves and forsake the mandate. Athi uThixo ziziseni 10 kuyo indlu yam ukuze kungasweleki into. Bafika odyakalashe bathi 10 into yomthetho omdala. Abelethu Yesu yena Matthew chapter 23 athi bafarisi nani baphani niyancamisa ukuza nezishumi zegile nekhumini kodwa niyalungisa ziziseni kodwa observe amasolotya omthetho anjenge justice anjengothando akathi mabayeke uthi bayalungisa ukuyenza kodwa mabagqithe. Hallelujah. Athi mama anzothila nebandla
Ngithile 50 years. Happy birthday sis. Happy anniversary mfethu. Ngithile ku. Hallelujah. Sebandleni ngoku. Ndibize kwibandla ngoku. Ii-birthdays ndibene nam sendibizile. Zadibana nam ndinikwe umyalezo. Hallelujah. Ndibizwa kwii-birthdays ngenxa yomyalezo. Hallelujah. Ndizoqinisekisa ibandla likaThixo ngaphandle kukaKristu Yesu aninakwenza nto. Try and do ministry away from the principles of God. He will not sustain it. You will not be able to go through with it. Ngaphandle kwakhe. Uhlala kimi, ngihlale kuye. Kanti asihlelanga kuye sonke. Amen. Kanti abanye bahleli ngeenyoka zabo. Kanti abanye bahleli ngee-oyile zabo. Kanti abanye bayakhona eNigeria. Bahleli ngentwalo. Kodwa uthi amasebe angathwali isiqhamo. There comes a time apho ayakususwa. Okakaloku nje sisakhula zombini. Bayashumayela nabathweleyo bayabiza igama likaYesu kodwa bathwele. There will come a day of judgment where your works will be judged. Hallelujah. Bayabiza kuye besithi egameni lakho senze oku, athi hambani andizange ndanazi. Undinazi is an understatement. Udizange ndanazi. Hlala ngentwalo kule nto awuzukwaziwe ekhaya. Hlala ngenyoka yakho awuzukwaziwe ekhaya. Hlala ngokuthakatha awuzukwaziwe ekhaya. Bheka kwamangqondo yothwala awuzukwaziwe ekhaya. Hamba uye kugogo uyathwalela abazalwane awuzukwaziwa ekhaya. It's high time singabi go silent. I will die for the gospel. I fear no evil. Hallelujah. Khona amasebe alapha ngaphakathi. Xa athi aza kususwa akathi basuswa ngoku mama umbanjwa. There's a day of judgment. It is fast approaching us. Every one of us will be judged. Sizoma phambi kwenkosi yokugweba egweba ngobulungisa. Sothi gweba nkosi ngoba ndeva andenza. Siyathetha so that men are without excuse.
amasebe awathwala isikhama uthi kodwa lapha kuye kodwa wasithwala isikhama akhona lapha ebandleni awasithwala isikhama okumntu esinisiwe 20 years ago. There's no fruit. Hallelujah. Sibuze, which Jesus is this? Because the one who died on Calvary, he's full of fruits. Hallelujah. Utuba ukholiswa ilento yokokuba lithwala isikhamo esininzi. So ask yourself, why are you barren? Why kungekho sikhamo kuwe? Which Jesus is this that you are serving? Which Jesus is this? Amen. Which Jesus is this? Sevompi uKristu. I will not change my message, man. Shumaile kwenye ndawo. Shumaile baxhuma bonke bema ngenyawo. Umke kwam kodwa ningamameli ke nimamele into endiyithethayo. Bathi xa bephinda bendibiza nathi I'm not available. Andinalo ixesha lodlala. Andisigalela iperile zami ezihagwini. Hallelujah. I'm intentional whenever I'm preaching. I want people to turn to God. Not to turn to me, not to turn to a man, but to turn to God. Hallelujah. If no one is coming to God, why should I preach? Hallelujah. I'm preaching so that I'm wrongly positioned. I must return to my right position. I must say that is come. Allah empty. Awekho kwenye ndawo. Allah empty. Allah pebandleni. I must say zikhona attributes esicelayo uba elisebe libharene lenba kungabikho sikhama. Amen. Jesus. Ayikho change. Oh, kolomntu wayekhona. Akukho change. Bayafika abanye receiving the gifts of the spirit aka receive needs. Hallelujah. Amaseba ngathwala isikhama uzawabona ehleli nje akhubekile. Ehleli nje ayakhubekisha. Ehleli nje aphelelwa ngamandla. Andinamandla. Thena ungenamandla. Yeah. Hleli nje kufuneka buthiwe endaweni enye. Liseba linasikhama. Yesu uthathe i-fishermen. Within no time they had fruits. Yesu biza uZakheyu. Within no time there was a testimony. Yesu biza uthetha nentombi yaseSamaria. Within no time 3,000 people came to Jesus. Bapha bakho abaze ngawe. Which Jesus did you receive? Mamela, on the cross of Calvary, mathathu amagazi aphalalayo. Mathathu amagazi aphalalayo. Amen. Lapha lala igazi lakhe laphalala. Amabili afela izono zawo yena ufela izono zabantu. On the other hand, there's a Ibata that was full of rebellion. Lalisopha nayo pha endabeni eGolgotha. There's another one who had remorse and repented from his sins. Wayesopha nayo. Kukhona igazi lika-Adamu wesibili elithetha kungcono kunegazi lika-Abheli. Laliphalala nalo. Which blood washed you? Zohlulele wena.
njengoba ulife wakho unfruitful, which blood washed you? There's a blood of rebellion. Why is there traces of rebellion in your life? Uba ngafundiswa le ebandleni, you turn against it. Uba ngafundiswa le, you are turning against it. Which blood washed you? Yes, you came under the cross, but which cross? There were 3. If you were washed by the blood of Jesus, surely you should repent. Why is there no repentance in your life? Why are you unfruitful? When the Jesus esimlandelayo athi uyise wakho ukholiswa kukuba sithwale isiqhamo esininzi. Amen. Iclear, uyibekile clear uthi apart from me. Akathanda apart from your church, uthi apart from him. You can be a church but apart from Jesus. Jesus is the church. He's the greatest church. You can sit in your church under your apostle or your evangelist, but ube apart from Jesus. Sibona nemikhwa yakho. Iyakuxela nje uba ungowecawe, awungowebandla elikhulu. Bonke aba nethembe linjalo ayatsika kabulula ivela ayana isono nimthwalo bonke kubaba esela. Abantu abafuna ukuba fruitful bayalahla isono nemithwalo, balahle konke okubabambezelayo. Athi bayethetha umpastor uJohn athi busana ukulithanda ihlabathi nezinto eziphuma ehlabathini ningazithandi, ngoba ukuthanda ihlabathi kububutshaba kunye noThixo. Yena ijonge intshaba zikaThixo ezithi, we worship you my Lord, you are worthy to be praised. We worship you my Lord, you are worthy to be praised. Hallelujah, hallelujah. Amasebe angathwala isikhalo. Uthi Yesu xa babizwa baba bamlandele, yafika enye indoda yathi khangilinde ndiyongcwaba utata. Athi Yesu bayeka abafileyo bangcwaba abafileyo babo. Amasebe angathwala isikhalo are very much preoccupied between their life of salvation and their ordinary life. Athi umpostile uPawulos xa ethetha kuTimoti athi akekho umphumi mkhosi othi lo gama ephuma umkhosi abezibhijele ngemicimbi yenu. Oh yes, Father God. Apart from me, you can do nothing. Yeah. Une degree siyavuma, kodwa ukhapha degree yakho engazungena khona. After the grave, i-degree yakho ayizuthethana. After the grave, it is you and God. Kunendlela ebukeke ilungile emehlweni endoda, iziphelo zayo zindlela zokufa. While you are still near this side, choose a way. Kunendlela ezimbini ekuhanjwa ngazo apha, enye iya ebomini, enye iya ekufeni. Athi baninzi ke abayihambayo eya ekufeni ngenxa yokuvuleka kwayo, bambalwa abangenayo kule ngenxa yokucuthana kwayo. Hallelujah, hallelujah, amen. Sincokola lapha entsukwini recalling izinto utata uMatho inkosi eyayimthilela zona engekasweleki. Uthi one time uhamba esenala bhantam yakhe, uthi bhantam ihambe ime endleleni, uthi kugqithe ibhasi igcwele abazalwane, igqithe ngespeed esikhulu, uthi bamjonge bamhleke,
uthi yena abe zamazamana nebhandana, uthi emva koko ethuba ihambe ibhandana, uthi ebene hambile nebhandana yakhe icotha ayofika kwindawo apho ibhasi edlule ngesantya esikhulu ewele khona befile bonke. There's a certain way that we need to conduct ourselves. Kule ndlela uthi amasebe akumu athwala isikhalo ndiyawathena ukuze asithwale nangakumbi. Ndake ndastruglisha nale vesi mamupati ndathi mna according to my natural understanding ubufanele uthena amasebe angathwala isikhalo, nothi lana athwala isikhalo. Ndiyacinga ndalonganyelwe i-self-righteousness. Hallelujah. Kodwa wamhlalisa phansi uThixo wathi along this way zikhona izinto zazibona ngelihlo zijobhe impilo yakho, kudingeke that I circumcise you. Hallelujah. Kufuneka siyiphilile impilo yokuba siprunwe constantly ukuze siyongena singumakoti ongena ngemini. Elilizwe lisixelela nge-day of judgment kufuneka siyoba presented singumakoti ongena mibimbi, sizishile zonke izinto that causes us to be unfruitful. Hallelujah. Hallelujah. Ujonga amaseba kum asithwala isikhalo ndiyawathena. Kuke kwathi uJoshua ehamba namadoda kwathi abathathe baseGiligali ngoba onke amadoda okulwa obolusiwe kwa-Israyeli afele entlamba. Aba ngoku ngabangahlangananga nendawo yaseGiligali kodwa bahlanganise neGiligali balungiselelwe another level. Ibandla likaThixo, it is high time we be circumcised. Sonke we want to claim to be called. Sonke. That is the misfortune of this time. Every one of us claims to be called. There's no one who wants to submit. Everyone who is here. Mamela, ukuzibandla lizinze. Kufuneka i-fivefold ministry ibe in operation in one house. Hallelujah. Akumane siqephuka one piece ibheka ngapha simisisha the great commandment. I'm unapologetic ngale nto ndithetha. I'm unapologetic. I'm unapologetic. I speak the truth. It is high time ibandla likaThixo lizinze. Masiyeke ukleyima sonke ukubizwa. Abanye babizelwe to be administrators under abanye. Abanye babizelwe to be evangelists. Imagine umvangeli ozayoqala ibandla tubiziwe ozabavangela oko abantu oko bebevangela. Teacher, where's the grace of a teacher? Where is the grace of establishment of the apostle? Where is the grace of umfundisi? Where is the grace of the shepherd? If song is our claim, when are we going to accomplish the great commandments? If there's one thing submission. We don't want to submit to one another. Amen. We don't want to submit. Amen. Yabona nje manje umfundisi ongisiza. Come on. I must work 10 times harder than abantu abangotata nabantu abatshatileyo abanomali. Fikela amadoda enixhwexhwela. Mfundisi ngicela ungithandazele. Sozeze enkonzweni because ubaleka into yobana ukuthi usubmit classes. Amane ngixhwexhwela. Onyo ayivusa ngo5. Ngicela sithandaze. Uthandazele nengxaki ndithi ize enkonzweni. Zinyela kuze enkonzweni akanawusubmit kusisi. Hallelujah.
Kwakho omnye uzosubmitha kum. Bambuza usubmitha njani classes? Submitha njani empini ongumama? Hallelujah. Tina, we must work 10 times better. 10 times harder. But not that. Amen. Because we need to prove. Hallelujah. Amen. I'm no longer in that proving business. To show about me. And I'm comfortable alone. Hallelujah. Amen. Let us look at you. I must say, Akuma Twaliska. Thank you, Jesus. Mawate. Thank you, Holy Spirit. So that you pride in your woman. Hallelujah. As a Lord must eat uyenzeka ubiza abantu abaninzi ba respond ifam pride ixelele ba nguthile ixelele ba nguthile athi uThixo he hates pride. He even hates proudful look. Ngakayi ku pride usajonge nje look and a pride athi uyayicakela Jesus. athina sibe ne pride. Abanye abantu bayoyika ubuyela kuYesu because of thina sine pride, sine self-righteousness. Masithenwe bangakaThixo matheni, it is high time lihliswe sibe nala gospel kaKristu humble of reaching out to the needy, reaching out to the broken. Thina sifuna istadium esikhulu siyobiza abantu abafika sebethi rabakashata ashita ritomondo lobosaya abanye bathela nje izilwimi out of ingqondo yabo. It's not even izilwimi that will inspire sibone lo une-shout ezinkulu sicinga yo hakungenile awuzandinceda lo kanti ngevele omkhulu. The best mzalwane, I'm saying this with great conviction, the best mzalwane ozawugqima umqolo wakho lo mthathe ezulwini. Yabona these recitals zaba ne-problem yakwaba abanxilayo phaa uze nabo ufike uhlale phansi ubaxele ngoYesu. Hlale nabo phansi ubaxele uye futhi kula level nantsi into esohlulayo bazalwane. Let us go to the level yabantu esifuna ushumayela kuyo. Andikwazi uya kubo bephume eshibhini sendinxibe i-high heels. Sendinxibe i-high heels endinjena andikwazi. Nandibethe ngeflops ndiye phaa kubo so that bangandoyiki. Amen. Bangandoyiki ndingaba-offend ngesinxibo sam, ndingababalekisi. Amen. Ndiye ndifana nabo ndilingana nabo. Hallelujah. Mamela uYesu xa ebiza abafundi bakhe, he speaks in language abayi-understandayo. Thina sifuna ukufika sithi rabakhabasala basaya rikambarabakala basaya amane besiya ajongane unokuthi izwi lithi izilwimi ezi zezethu bakholwayo. Zezethu bakholwayo. This sickness yezilwimi umuntu nje qala uthandaza rakabashaka uthi umpostile uPawulos, I would rather speak many words in a language they understand. Silahlephi litsho izwi nje silahle ndawo funa ukuthi siqala nje bakashaya uzophuma apho umuntu engavanga noma benisithile. Sayithami ibandla mayibuye back to basics. Uthi uYesu xa ebiza abalobi uthi izangi ndiza kunenza abalobi babantu. Yayingekho enye ilanguage ayinothetha ngayo, wayethetha ngale language bayi-understandayo. Thina sifika sesi u-higher grade we-language abangayiva noyiva noma sithini. Amen. Si-expect ukuba wina. Sabawina njani? Hayi, happy birthday sis. Happy anniversary. Happy anniversary abakhoyo. Sisebandleni ngoku. Hallelujah. Amen. Bazalwane, ibandla ukuze uKristu lo sithandaza iba makabuye abuye. Ithi incwadi yakhe
It is like when we have reached every nation, every language, every people group. Ase sibafumene bonke abo bantu sasa igospel kubo, then the end will come. Amen. We are praying for the end because we are frustrated zizinto ezenzeka, but in the meantime sithi abahleli phansi abokhe ufo kwi-auditorium zethu abangahambiyo kusigospel ebantwini. Umyalelo kaYesu wokugqibela uthi hambani niye kuzo zonke izizwe kubo bonke abantu nibashumayeze izindaba ezilungileyo nibafundise ukuthobela. Wokasithobela kwathina. If there's a greatest sin ekhoyo uYesu wayezo addressa yona was the sin of disobedience. Ebona lamasebe simane siwaqhawula ubanqila bajola bathi zibranches zesono esikhulu. Isono esikhulu uAdam lowona ngayo uThixo was disobeying his word. Zangajola uAdam, zanganqila uAdam, zangenze bubu uAdam, wadisobeya umthetho kaThixo qwa. If there's any sin that we need to address, it is the sin of disobedience. Esi sibambe kwa aba bathi banoKristu, aba ba filled with fire. They are so disobedient. Yi disobedience esihlalise emabandleni ebangela basingayi kwi Great Commission. Amen. Yi disobedience mamuphathi ethi wena unabasaphuma ngokuyovangela. Wena uzawufold iarms. Makuza abantwana bakho nabantu. Ngelo xesha uYesu wayehamba nabafundi bakhe everywhere. Bonke abantu wabafumana because wayehamba. Thathuze ndihambe ndibe nemali. Thathuze ndihambe ndibe nalajip. Nalajip mntanethu uzihambe qha. Thathuze ndihambe ndibe nala inkuva yemoto endifuna ndihambe ndiyoshumayela ekomani. Abe esithi kuMatthew kuMarko chapter 10 kuLuke chapter 10 uthi xa nisiya niyoshumayela ningaphathi ndotshintsha ningaphathi mphaka. It simply means ningabi preoccupied with what you do not have because he has already prepared. Uthi apho niya khona you must seek for a man of peace. Uthi that man of peace nihlale endlini yakhe. Uthi it is that man of peace who will provide. Ningajikelezi nibe nisiya from house to house. Yo, siyabulela. Siyayenza nalonto. Ayo disobedience. Are we repenting? Yes. Hallelujah. Amen. Sibona ibandla likule meko likuyo. Landindisi bandla. Baphuma apha kwemfundisi beze kum. Bazawuphuma kum. Aye komnyefundisi. Bazawuphuma napha bazawuyangoma. Bazawuphuma napha. Babuye kusodosa abantu. Naba bantu befazi izolo phandle. Sinibele thina kuxabana. Ngabantu abaphume kumbaya kuwo baphuma kuye baye kuye nakumbe bafike sebesira khasha bashosha basishaya esti carrots ni cabbage hallelujah bafike sebevutha already uzawugalela ntoni kumuntu osevutha kanjani bevutha bangavuthwanga there's nothing ngonoyi-investor apha. Amen. You can only invest kwindawo embi enough, then you will invest. Whatever you have invested there, surely it will grow. But thina si excited. Kufika komntu sethela ngezilwimi evutha sithathephi. Esithatha kuqala. Kwazofika omnye sebethi izandla kakhulu ebandleni evutha. Abethi izandla sithi nobe sithandaza. Uthi nzwi. Sixa kwena kuqhubeleka sithandaze atsho ngesikhalo yu. Hey, wona hayi man. Yintoni lesikuyo apha? Hayi wafuna hlala naye phansi. Ndithi hayi kanixelele xa usubukhala kusube kudini. Bathi kumoya ongcwele. Ndathi hayi masiyezwini. Masimkhombe ezwini. Umuntu wake wakhala ephethwe ngumoya ongcwele. Ndathi hayi masiyezwini kanti ivesi. Umuntu wayekhala enganyelwa ngumoya ongcwele ndinika ivesi. Wathi anginayo. Ndathi umuntu endimaziyo wake wakhala umuntu wayekhutshwa amadimoni.
wathi mina ndazi lo vesi andimazi ulokhaliswa kube gcwaliswa ngumoya ongcwele. Ndathi xa usukuqhwaba kusube kutheni wathi suke ngumoya ongcwele. Ndathi uyivaphi ndathi hayi andifuna understand nam ndizoqhwaba nam ndithephe into the anointing. Ngiyatepha mosile ixesha lethephe tap into the anointing nam ndandifuna uthepha. Amen. Hayi kocaba hamzana wam ayizi ndathi nje uba ndimconfrante yo weza nenye wezingqukuve engako etyebileyo ende tyebile. Heyi ngena kwi-intercession zawezi nto zoyithiwa turha aba badibana ngentloko yo hayi ndatsiba phezu kwaba ndathi uba ndidimanza ndiphatha ndimphatha. Ndathi wenkosi yezulu nomhlaba silapha ndathi silapha ndathi kule ndawo sikuyo sithemba amandla akho asithembanga ndathi phezu kwentaba yeKheneli bake banyuka abaprofeti bakabhali nabangamaShere bebathwele emagqini. Inyuku Elijah ethwelwe nguwe. Ndathi xa sifika phezu kwentaba kwacaca apho yena Thixo makanqula. Ndathi siyanqula sithi aba sobathathu namhlanje xa wanqula abona banyulo yena Thixo. Waziveza wazomnye wathi hayi mna kwakuthiwa mna ndinomoya kaThixo bendiye kule nkonzo bendisuka kuyo ndirhubuluze okwenyoka ndiye epulpitini. Ndathi sinokuthanani nenyoka. Ndathi into endiyaziyo about inyoka kuthiwe sizayicumisa isithebe. Ndathi so njani ndathi njani ndathi uThixo akakwenza ukuzintlungu. Ndathi umntu ongumama akakwazi udubuluza phantsi aclaim ukuwiswe ngumoya kaThixo. Wathi hayi ngenye imini ndathi ndihamba andiwazi lo moya kum. Ndathi ndiphuma phaa endlini kume iteksi enetreyila phambi kwendlu. Mna xa ndizawugqitha ndasuka ndabhabha phezu kwale treyila. Ndathi Nkosi Yesu nomhlaba uThixo wena. Amen. Hallelujah. Bazalwane masivuyeleni uyolanda abangazali naKristu. Ngabo aba bafunayo ukubuya kukaKristu kubanjwe sithi he will only come when we have reached abantu. Ncwadi yeRevelation ibeka kakuhle ithi phambi kwakhe were presented all nations, all languages. Sisenabantu esingekafiki kubo. Hallelujah. Mamelani abaninzi bethu bangxamele ukuya kwezi nations. Nazi nations zigcwele lapha. NangamaSomalia alapha. Naba bantu basemzini balapha. We are not reaching out in the gospel kubo, but we expect God to favor us. Sibheke America siyothini. Naba bantu nangamaSomalia lapha. Soziyongena eSomalia uyomanga uYesu eSomalia. NangamaSomalia lapha. iSomalia nozuzwa nguYesu. You can go back home. Ifike belilo that can win amanye amaSomalia. But ifuna thina ufavor sibheke eSomalia. Let's preach the gospel as Jesus did. Not the way we want to. Le ndlela esenza ngayo ngoku. Ubumfundisi uphike wenze iCrusade. Nami ngifuna ukwenza iCrusade emva kwakhe. Ndide ndingabi nantloni zoba ndiyothatha ababantu bebabizile. Ndingabi sewuza noza kuye ndithi hayi bendicela eza speaker sithile besilapha kuwe. Zawuthi ngoku uziphani manje. Awugqiba ndiyosifuna emva komqolo wakhe. Are we faithful to God? No. Is this the church that Jesus died for? Masibuyeleni ke. Uthi ningekho kuya nakwenzani. So if we are going to orchestrate our own ways of preaching the gospel, not the ways of Jesus, let us forget that we will accomplish the great commandment. Amen. We can only accomplish it when we do what Jesus did. Exactly the way that he did it. The way he did it was very simple. He was a very simple man. And thina sifuna uyicomplicate yonke la. Sifuna uyenza nzima. Sike senza iCrusade last year.
Nimzalwane passionate efuna ukwenza crusade. Ayinqanda that hey, as speakers from abroad, from Durban, they are expensive. Very. And akubikho results emva kwazo. That the results now that I want to see after a crusade, souls coming to Jesus. These crusades attract abantu abasindisiweyo. Ngobani abazipastors wase ngabantu abasindisiweyo. Ukhona umuntu osisoni ozawuza xa kubizwe upastors wase kuthiwe hayi sibize upastors wase abeke iposter, sibize upastors wase speaks abingu pastors wase. Obviously ngabantu abasindisiweyo abazakuza. Yeah. But bona aba uYesu abafunayo bangasindiswanga bebefuna mna njomqonqoza molweni mamphathi hey sizaba nemvuselelo apha siyacela bethuna nize emvuselelweni siyacela bethuna nize emvuselweni sihambe ngenyawo as Jesus did. Yeah. But we want to modify everything and we want to accomplish great results. Singeko kuye asizikwenza. Our own ways are not going to help us to accomplish the great commandment. Our own ways. Kubeleka with your own ways in this season and see how frustrated you're gonna become. Hallelujah. Kubeleka in this season with your own ways. You will see the anxiety ozawubanayo. Uzawuspend imali ezinkulu. Thereafter you will not see results. Amen. Clock crusades asiyenzile. One of the speakers, we paid 22,000, just one person. 22,000. One person. Ndiyahlala naye ndithi where are the results? Uthe mfundisi khona ndiyibonayo. Khona ndiyibonayo. Because there's no results there. The only result kuku-investa le mali ekuyokufunela imiphefumulo. Hallelujah. Amen. Wakazimula uJesu hlayelenga eCalvary ethi uphelele siwe Baba siyabonga. Mama uphathi notata uphathi ngizisela amanzi kuni personally njengabatshati ukuthi kule 32 years esenihambile apart from him you can do nothing. Hallelujah. Umbongo wonke unike yena. Ukuqhubeka from now on to another level kuxhomekeke kuye. Hallelujah. 50 years of age akuphe yona. Njengoba bethile umama uGiyo wathi bayasweleka bebancinci. Ola wena you have been graced ufike ku 50 years. Umbulele uThixo ngayo. Apart from him you can do nothing. Awufikanga kuyo ngobulumko bakho. Awufikanga because you were perfect. Kodwa ufike kuyo because God loved you. Wakuthanda ungekamazi ungamthandanga. Hallelujah. Ukuba ube lapha namhlanje it is purely the love of God. Hallelujah. Ukuba sibe sisindisiwe bazalwane it is purely the love